Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Coran saluton gesignoroi en la vendreda elsendo de la Esperanto Radio Varsovio. En la 1061 programo, la 30 de aprilo 2021, bonvenigas vin Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Maciek Jaskot kaj Przemek Wierzbowski. Komence ni proponas kultur kronika in informoin, interalie pri nova propono por UNESCO listo, kiun Pollando prezentis kun kelkaj aliaj landoj. Temas pri la flos transporta tradicio. En nia felietono pri koninda polo, Michał Łabęda proponas konatigi kun la figuro de interesa virino, Natalia Ashkenazy. En la Esperanto komunuma segmento ni informos pri la nuligita bedaŭrinde, ankaŭ nun jare Universala Kongreso, en la fisica formulo planita por Belfasto. Ali flanque de nove UEA proponas congreson virtualan. En la fino ni rencontidos en la lettercesta programero. Comenza audidas la cultur cronicae informoi. Pollando, Austrio, Cechio, Germanio, Hispanio kaj Litovio komune direktis pet postulon ke la historia flosa vartransporto ektroviĝu en la listo de la nemateria kulturheredaĵo de UNESCO. Decido estos alprenita en decembro 2022. La flosa vartransporto havas en Pollando longan historion kaj riĉan tradicion. En la pola listo de kulturheredaĵo ĝi aperis jam en 2014 laŭ la iniciato de la flosistoj el la loko Ulanów en la apudkarpatia vojevodio, membrantaj en la flosista fratularo de Sankta Barbara. Ulanów ĉe enfluejo de la rivero Tanev al San Rivero, ekde la deksesa jarcento estis grava flosista centro. Tie oni konstruadis kaj riparadis flosojn, instruadis flosistojn, kiuj poste gvidis flosojn kun varoj laŭ la riveroj San, Vieps, Bug, Narew kaj Wisła al la urboj Toruno, Grudziądz kaj Gdansko. Unuavice temis pri ligno, malpli ofte pri greno. La flosista fratularo el Ulanów ligas al la historiaj flosistaj tradicioj, strebante florigi kaj kultivi en la loka socio la nuntempajn formojn de flosigado. La fratularo gvidas flostransportojn laŭ la rivero San, Wisła, Odra kaj Warta. La plej longa flos itinero egalas al 700 kilometroj, kondukante el Ulanów ĝis Gdansko. Tiam dum la tuta monato flosistoj vivas sur flosoj. Al la flosistaj tradicioj apartenas ankaŭ ilia lingvaĵo, specifaj terminoj, kantoj kaj kutimoj. Aparte spektakleca estas la rito de investado de novaj adeptoj por simplaj kaj honoraj flosistoj.
Ne audigis fragmente la canton de Polei Flosistoi en la plenumo de Johano Paulo la Dua, kiel illustrajon por la unua kultur kronike informo. Nun sekvas pliei. En la Museo de Iconoi en Supraśl, en la nordorienta Pollando, dauras la portempa expozicio de cent dek ok miniaturaj ikonoj rusaj, grekaj kaj el Balkanio, el la periodo inter la deksepa kaj dudeka jarcentoj. Ili devenas el la propra riĉa kolekto de la muzeo kaj el privataj kolektoj. La expoziciataj ikonoj prezentas Dipatrinon, Kriston kaj sanktulojn alvokatajn en diversaj vivcirkonstancoj. Exemple, Sancta Bonifaco estis helponta case de Gorgio Malsanoi, cae Sancta Nicolao estis patrono de voyagiantoi cae maristoi. Miniaturei iconoi servis por la persona uso, por persona devotezo. Quancam iconoi vecas associacioin unua vice cun circoi cae liturgiai spacoi, ili cutimis accompani homon ce ciu viv etapo. En la heima spazio, ili estis locatai unua vice en la tiel nomatai sanctai anguloi. Miniaturein iconoin oni en manigadis soile de voyaggio, oni venigadis ilin de la pilgrimadoi. Pro la pandemiai rigoroi, la expozicio dume ne estas visitebla fizike. En la sociai profiloi de la museo estas rigardebla raporto pri gia inauguro. La decquinan de aprilo comencigis virtuala campanio Poesio en la Urbo, organizita de la Varsovia filio de la Societo EUNIC EU National Institutes for Culture, cae partneroi interalie la Europa Commissiono, la cefurbo Varsovio cae Societo de Literaturae Traducistoi. La deviso de la quina el dono de la evento estas comunumo. Gi alprenis en la tempo de pandemio apartan signifon, ciam la intimado cun poesio cae arto generale povas evidentigi unu el la plei efficae manieroi fronti la senton de endangerigo cae trudan isoligion. Poetoi el dudek landoi, inter alie el Estonio, Irlando, Litovio, Luxemburgio cae Portugalio, presentas siain verkoin al polai partoprenantoi de la campanio. Iliain vercoin eblas legi, audi cae rigardi en la reta pagio della evento, en gia Facebooka profilo, cae divers platforme en multai blogoi. Speciala listo cun ciui poesiajoi della nuniara campanio funccias ce Spotify. Parolas pola retradio en Esperanto. Se en iu amas comunicila concurso audirus la demando pri la unusola virino diplomato en Moskvo dum la dua mondmilito, ĉu estus facile respondi? Ne? Au pri Polino, kiu rifuzis amikigi kun la egipta regino? Ankaŭ ne? Tiujn demandojn respondas en sia laŭvica folietono Michał Łabęda. Temas pri Natalia Ashkenazy, pola diplomatino, universitata instruistino, ĵurnalistino, kies vivo povas esti preta scenaro pri la malfacila sorto de eksterordinara virino en la mondo de ordinarei viroi, pri amo, heroezo, granda politico cae sen illusigioi. Natalia Ashkenazy nascigis en Moskvo la 3 de junio 1915 en la familio de Varsovia banchisto David Ashkenazy, kiu klopodis florigi sian komercon en la ĉefurbo de la Rusa Imperio. Ŝia onklo estis Szymon Ashkenazy, la kreinto de la pola historia lernejo en la Lvova Universitato kaj ankaŭ tre konata juda socia kaj politika aktivulo. Natalia havis krome polajn, ankaŭ rusajn kaj armenajn radikojn.
Si crescis en vere cosmopolita medio en Moskvo, Varsovio, Romo cae Pariso. Si lernis en la Varsovia Franca Liceo, cae poste si studis economicon en la Universitato de Genevo. Sceinas che comence si ne planis ainan carrieron, revante pri senzorga agrabla gezigio, cae estonta conforta vivo. En 1939 si veturis al Usono, cie si exsis pri la explodo de la milito. Natalia tui engagigis en laboron en la Novjorka oficejo de la Internacia Ruĝa Kruco, kaj samtempe si laboris en la pola ambasado kiel afer-prezentanto. Post la pola sovetunia interconsento pri la diplomatiei rilatoi, la tiel nomata Sikorski-Majski interconsento, Ashkenaze venis alla pola ambasado en Sovetunio, kiu trovigis tiam en Kuibyshev, la hodiaŭa Samara. Si estis la sola virino en la pola diplomataro, kaj la sola virino diplomato en la tuta Sovetunio, sed tio ne igis sian laboron pli facila. Natalia Ashkenaze klopodis pri pli ol 1,2 milionoj da polaj liberigitoj el la sovetuniaj koncentrejoj, pri la formiĝanta sur la tereno de Sovetunio pola armeo kaj ĝia foriro al Irano, pri miloj da polaj civitanoj, kiujn la sovetunia registaro ekzilis la occupati itei orientei polai regionoi, exilitei alla centra Asio cae al Siberio. En 1943 germanoi malcasis la massacron de Katyn. Tio causis la interrompon de la polei sovetuniei rilatoi. Ciui polei diplomatoi, inclusive de Natasha Ashkenaze, estis devigitei forlasi Sovetunion. Si havis chanson reveni al laboro en la pola ambasado en Washingtono, sed tiun ci chanson malebligis sia enamigio al Jan Drohojevski, kiu post mallonga diplomatia carriero farigis vicministro pri informado en la pola elmigra registaro en Londono. Tui post kiam inigredigis aperis inter ili la unua interhoma crisis. Drohojevski decidis aligi alla pola comunista registaro. Natalia forte contrauis le ideon. Ja estis si, kiu en la 1943 alparolis la usonan publikon pri la bezono kaj espero rekonstrui en Pollando veran demokration. Finfine si ne veturis al Pollando, sed iris rekte al Meksiko, kie Drohojevski estis nomumita pola legato. En Meksiko naskiĝis ilia unusola filo Francisco, ofte nomata Pancho. Tie ŝi aktive partoprenis en multaj kulturaj kaj artaj eventoj. Ŝajnis, ke post multaj jaroj de senhejmeco Natalia trovis sian propran lokon, kiun ŝi ekamis kaj kie ŝi sentis sin amata. En 1950 Jan Drohojevski fariĝis la pola legato en la Egipta Cairo. Bedaŭrinde. Tiam ankoraŭ la diplomatia vivo estis strikta kaj severregula kiel en la deknaŭa jarcento. La nekontestebla kutimo estis, ke la edzino de ĉiu nova ambasadoro aŭ legato kune kun la edzino de diplomatidekano vizitas la reĝinon Nariman. Eblus diri, ke tio estis bela kutimo, sed la polaj geedzoj ekfrontis delikatan politikan problemon. La dekano reprezentis la Respublikon Ĉinio, dume Pola Popola Respubliko agnoskis nur Ĉinan Popolan Respublikon. En tiu situacio la edzino de la pola diplomato simple ne rajtis paroli kun iu el Tajvano, ŝi ne rajtis lasi la problemon flanke kaj fari komune ĉi tiun oficialan viziton. Natalia rifuzis la protokolan inviton, la regino ofendigis, kaj la polaj diplomatoj devis forlasi Egiption. Jan Drohojevski reiris al Pollando. Natalia planis resti mallongan tempon kun sia filo en Parizo, esperante pri nova diplomatia posteno
por la edzo. Sed la pola registaro ne permesis al Drohojevski foriri eksterlanden kaj ankaŭ ne enlasis Natalian en Pollandon. Natalia Ashkenazy elmigris al la sola amata loco, Mexico. Tie si laboris sur la campo de publicae rilatoi, si subtenis organizoin batalantain favore alla virinei raitoi, si cun laboris cun uno commissiono por homai raitoi, cae cun internazia cortumo, en loce gazetoi si scribis pri socie gravei problemoi. Natalia Ashkenazy mortis en 1988, visitante sian filon en Novjorko. La eternan riposon si trovis en Mexico, kiu farigis sia dua patrujo en la tombejo de la urbeto Cuernavaca. Varsovio daurigas la Esperanto elsendon. La estraro de UEA, considerinte la plej lastajn COVID koncernajn evoluojn kaj prognozojn, decidis nuligi la ĉeestan sensesan universalan kongreson en Belfasto. Inter la motivoi trovigas la necerteco pri regontai vojaĝkondiĉoj kaj pri la postulataj pagendaj testoj aŭ kvaranteno. Al tio aldoniĝis la fakto, ke la nord-irlandaj instancoj pro la pandemio okupis la planitan kongresejon, kiu dum nedifinita periodo estos uzata en Belfasto por vaccinado, sen la eblo uzi ĝin por aliaj celoj. Kvankam la fizika uko estas nuligita, jam estas decidite, ke en la periodo antaŭvidita por la uko, nome inter la 17 ĝis la 24 de julio 2021, okazos virtuala kongreso de Esperanto. La kongresa temo Paco kaj konfido universalaj valoroj restas senŝanĝa. Samtempe la estraro, agnoskante la laboron de la loka kongresa komitato, klopodos honori ĝian laboron per programeroj rilataj al la Belfasta UKO. Ĉiuj kongresaj mendoj, kiel hoteloj kaj ekskursoj faritaj pere de UEA, nuligios automate. Ciui aliĉkotizoj por la fizika Belfasta UKO estos repagitaj post subtrao de 15 euroj por la administraj kostoj, sed alternative la aliĝintoj povos plene konservi siajn aliĉkotizojn por unu el la du venontaj universalaj kongresoj. Pro tio, ke la nuligo povus forte negative influi la financoin de la asocio, aligintoi povas ancau donaci siain aliĉkotizojn al UEA, informante pri tio la kongresan fakon. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Varman bonvenon, carei gauscultantoi cae radioamicoi, tutcoran dankon pro ciui ragai messagioi je niei elsendoi cae ties unuopei programeroi. Hodiau tamen unuavice elcoran dankon pro viei messagioi per ciui vi cunestis cae cunestas cune ni post la forpaso de nia iama redakcia collego, redaktoro Andrzej Pettin. Ci semaine la comunumo de la apud Varsovia Milanovec en solena maniero adiauis ian elstaran civitanon, menciante tamen ancaulian instruistan rolon en la
esperantista komunumo kaj redaktoran rolon en la Esperanto redakcio de Pola Radio. Multas kondolencaj reagoj en diversaj sociaj portaloj. Kun kelka nekredemo ni konstatis mankon de ajna reago flanke de UEA je la forpaso de unu el siaj honoraj membroj. Non omnis moriar, ne plene mi mortos. Ien la latina sentenzo, compreniganta, gis quiam viglas la memoro primi. Tiu ci memoro viglas, cae speguligis, speguligas en diversei ragoi, nie la forpaso de redaktoro Petten, ien en educado.net, ien en Libera Folio, cae aliloke. En condolenzei messaggioi de privatei personoi cae organizoi, kiel Pola Esperanto Asocio, inter alie Facebooke. En multai estas elstarigita la Esperanto instruista rolo de nia kolego, en plurei lia signifo en la Esperanto radiofonio. Tutcore cae sincere dankante, aparte pro cento da cilastei messaggioi venintei alla redakcio, al mi persone, mi varm core dankas kai condividas kelkain el ili en la hodiaŭa letercesto. Gran dankon pro la precej vortoj pri nia lastvendreda programero dedicita alla memoro de Andreo. Varman dankon pro la kuraĝigaj vortoj por nia funkciado kiel Esperanto Radio Varsovio. Unu el la plej malnovaj aŭskultantoj de nia Esperantista radioservo en Pola Radio estas Edmund Ludwig el Francio. Kun cortuso mi legis vian mesagion, Edmund. Carai, ega malgioio invadis min post la informo pri la forpaso de Andrzej Petten, kies voĉo akompanis min dum plurei jardekoj de mia esperantistezo. Ankaŭ multis la okazoj lin renkonti dum diversaj aranĝoj. Mia edzino daŭre memoras pri nia bela voĉo, kiun ŝi ŝatis, dum ni aŭskultis la elsendojn de Pola Radio, granda perdo por nia movado. En la reago de Maria Pokrzywnicka el Pollando ni legis: kun granda tristo mi akceptis informon pri forpaso de sinjoro Andreo Petten. Kun kortuŝo mi aŭskultis viajn lastajn interparolojn kun li. Simile kiel multaj polaj esperantistoj mi eklernis la lingvon el lia lernolibro. Ni adiaŭas elstaran personon, gravan por historio de Esperanta movado, radio, kulturo. Mi sendas kondolencojn al familio, al amikaro, kaj por vi kiel la plej proksima radia kunlaborantino. Koran dankon. Henri Masson el Francio skribis: lia voĉo estis inter la unuaj, kiujn mi aŭdis per mallongaj ondoj en la jaroj 1970. Sincerajn kondolencojn al ĉiuj, por kiuj li estis kara. Dankon pro viaj emociigaj vortoj, Flo Martorell el Francio. Vi skribis sincerajn kondolencojn. La voĉo de Andrzej Petten akompanis mian Esperanto-lernadon dum pluraj jaroj, kiam mi aŭskultis la programojn de Pola Radio. Mi estis fidela aŭskultanto kaj vere aprezis kaj altetaksis viajn programerojn kun viaj du voĉoj. Lia voĉo iĝis parto de la kulturo de Esperanto. Dankon, Andrzej, pro via ĉeesto dum longaj jaroj en la radioprogramoj. Vi restos por ciam en niaj memoroj kaj koroj. Bruce Crisp el Kanado reagis tuje: kun ega bedaŭro mi aŭdis pri la forpaso de Andrzej Petten. Liaj kontribuoj al Esperanto radiofonio kaj al Esperantujo estis kaj restos gravegaj. Estis kortuŝe kaj samtempe inspire aŭdi liajn vortojn en la sama elsendo kun la trista anonco de lia morto. Ni certe ŝuldas al li plenkorajn dankojn kaj mi sincere aldonas la mian. Mi neniam renkontis lin persone,
sed mi certe sentas la pesan perdon de lia forpasso. Mi sendas mien el corein condolenzoin, che li riposo en pazzo. Tut corem dankon pro condolenzei messaggioi al Esperanto. Inter alie vi scribis, cara Barbara, carae geredaccianoi, con larmoi en oculoi mi exis pri la forpasso de mia Esperanto patro, ili estis amaggia con mia mortinta lastiare patrino. Li accompagnis min de comenzo en mia esperantista vivo, jen en libroi, jen en la radio, jen en la prelegoi. Tutte malgaie mi faris la lastan anagramon por li. Andrzej Petten, Esperanto. Ne. Jen perdo, trist pesanta. Estu fortei. Mi brakumas vin, ciuin tre varm core. Niei plei novei auscultantoi ne conis, ne molto ansias pri nia iama collego. Dankon Mihau Abenda, el Egiptio, pro via messaggio en kiu ni inter alie legas. Via lasta sendaĵo estis tre kortuŝa. Mi serĉis aliajn informojn pri Andreo Petten en la reto kaj eksciis pli pri tia mirinda personaĵo. La forpason de Andreo Petten notis en la profilo de veterana esperantista klubo Smo Buller, scribante pri li kiel elstara pola esperantista radiojurnalisto, radiojurnalisto, pedagogo, longtempa akademiano kaj movada gvidanto. En tiu ĉi kunteksto mi citu la vortojn de la akademiano Carlo Minaya el Italio, kiu skribis: "Cara Barbara, mi memoras lin kiel tre karan personon kaj tre karan kolegon ĉe la akademio. Bonvolu interpreti miajn profundajn personajn kondolencojn al la familio." Kun kortuŝo ni legis ankaŭ alies voĉojn. Tuomo Grundström el Finlando reage je la informo en veterana Esperanto klubo skribis: "Li estis inter la unuaj eksterlandaj esperantistoj, kiujn mi persone konis, jam koninte lin voĉe de Pola Radio, kie mi unuafoje aŭdis parolatan Esperanton, autodidakte lernatan en frua juneco. Eternan memoron." En la messaggio de Peti Kianos el Hungario ni legas: "En la dekaj jaroj matene, dum preparado al laboro hejme, mi regule aŭskultadis la esperantlingvan radiofonian programon de Pola Radio, kvankam tiam mi ankoraŭ estis komencanta Esperanto-parolanto. En tiuj programoj mi scipovis ĝui la belan parolmanieron de Andreo Petten. En 1986 mi scipovis persone renkonti lin en Bydgoszcz kadre de internacia renkontiĝo de Esperanto-parolantoj. Lia morto estas granda perdo por nia komunumo. Mi partoprenas en la funebro de liaj proksimuloj." Facebook reagis inter alie Silva Silaslo: "Jen tre trista informo pri ĵusa forpaso de Andreo Petten, unu el la plej konataj voĉoj de la Pola Radio en Esperanto, verkisto kaj eldonisto de la Esperanto-lernolibroj, akademiano kaj honora membro de UEA. Mi estas malĝoja. Mi konatiĝis kun li pli proksime dum la epoko de la gazeto Eventoj. Tiam ni havis operativan kontakton unu kun la alia, kaj ofte ni kune umis dum kongresoj. Plurfoje li puŝis min plu iri dum malfacilaj aŭ lacaj momentoj. Mi gardos lian memoron." Ne malpli karaj estas la vortoj de Flora Szabo, ankaŭ el Hungario: "Dum multaj jaroj mi sidis kun li en la estraro de UEA. Estis tre agrable kunlabori kun li. Mia edzo, Paul Felsche, ankaŭ havis regulajn kontaktojn kun li. Tiutempe ili ambaŭ laboris ĉe la radio. Andreo, vi mankos al ni." Jen bukedo da varmaj kaj koraj mesaĝoj, jam ne ĉiuj, kiujn ni tenos en kora memoro, kaj kiujn aparte kun ĉiuj aliaj reagoj ni transdonas al la familio de nia kolego.
Non omnis moriar signifas che la memoria pri Andreo Petten ne forgesidus, che archivai son registrajoi estonte presentotei en nie elsendoi firmigos nian dauran memoron. Resto en pazzo, cara Andreo, jen la desiro kiun en siei messagioi emfasis multei necititei pro manco de tempo auscultantoi, che eble la lasta desiro emfasita de mian salam shani, apud condolenzoi cae recono de granda perdo cium suferis esperantuio. Dio donu altein rangoin al lia animo en la cielo, pacienzon al familianoi cae esperanto amicoi. Finigas nia esperanto el sendo el Varsovio gesignori. Gis la raudo.